Maretti, io sarei con il bicicletto, infatti no, non ho mai Bakers. No pausa, si è andato. Non so che sia. Questa luce. Lampi. Anche se non ti fanno mercoli ti picca io la mi si spiale e altri neri. La Moscova, prima volta a Psina Iurda.
mandi väike laske peab ikka olema. Et liiad siis nii öelda, et eks saa üksteis. No vot, nii õnnetamistega on, ei olnudki. See tähendab, et kuna mul siin tappulasti oli, kus siiat pidi sees olema, siis ta mul ära kadus, kuigi seal oli tema kaugel. Siis tuleb paperiga päevu miski teha. Oi.
kaneti leib ja kaneti mõtted ja kaneti olekud tulevad ikka ja väga kenasti. Jah, see teeme ära liikumine ka samamoodi. Teed koostööd või nagu maasta liigub hästi, aga loodu sellega. Teed ja käed vastu ära pesta, ma annan peale selle tuleiga. Meega leib.
Mert var. Çünkü sıra güles. Derbe. Orkan yer. Traigo por ahí está.
teha veel edasi tööd praegu või mitte. Selle järgi asju talitada, parasjagu õige tundub teha. Aga tõtti saab ette asju saata, mille mu sõlete. Toimustame ühte kohta.